Ma se lì fai la foto? Ma io non lo so Che schifo con la bocca lo sta a me Eh dai ma la nonna dove è andata? La volta che... No Sta salendo sul tavolo Non è vero Mamma mi ha matato il foto non ci fa niente Figalo Ma smettila te Io non lo so Gatto ridi Gatto scemo